Pé rusu ta. Não, kel é normal, pamodi é dinheru. Dinheru ta pô pé rusu? Ya, é dinheru, ya. N gosta kes kes kuza la. Pau! Pa nu kumesa? Não, tipo, te na final não, nu kumesa não. Esse é Kel si kustinha. Kontrola ku kuza, o swag txeu li. É bem bonito. Sa ta também. Ko mexe el txeu. Não, ninguém tá mexendo. Ele gosta, mas ele gosta de mexer então. Ele gosta, mas ele gosta de estar né? Ele gosta para cá, Ele gosta para cá, ele está com fome. Calma, calma. Bom, você vai também sentir ele que você me na costa, não, que ele passa a jacaré com o telão. Jacaré, jacaré, jacaré está com fome. Tem que dar, tem que dar jacaré com sarabaco. Sim. Ali, não jacaré com sarabaco. Para quieto, mas senão ele fica a fazer, tá, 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 tá Não, fazer não, efeito. não deixa a mochila não boa na camisa não. Não, se manda se que até morre. Vou que eu consigo. Não, vou ver que esse beco bem assim, olha, que Ok, tira aí Ele na mostra sua. aquela energia, bateu. Sim, não sei que energia, olha. A venda é um salto assim, olha. Só na roça para ele, câmara. Já vai, mota faz. Ele quer tá papi. Ah, tipo, vira, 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 vira a câmera assim, ó. Sim, conforme quem sabe papi. Boas horas, pessoal. A gente chega em Sacomora hoje não sei Ah, na mas esse casa. não, esse não, esse não é filmagem? Lá assim não começa. Não sei Não, nem tipo, você você já tá filmando ainda? Não, de vez em quando. Só assim que eu faço. Eu, eu gosto de boa. Ah, você... Minha mano, save de na Mas casa! vem na casa, que? Ministro, tá com na tela. Ministro, fica na tela, que? Um leão, só um leão, só um leão, só um leão. Também junto com o diretamente de Sumana, bem minha mano Lave. É moro igual. Legal? Diretamente, diretamente de Portugal. Cara, não tô chegando lá. Mas é, o nasce na Sumara ou é dos outros anos? Não, me nasci de Figueiredo. Fica nas? Depois vou pequeno também vai para Somara, já. Yeah, yeah. Depois hoje gosto de viver lá Portugal. Yeah. Lá para os Portos. Exatamente, no Porto, na Portugal, um gajo vai para Pastura, bota aí. Yeah. Vai pastura assim, mas X alguém que tá sem. Mas depois, escola que tá da dificuldade assim, mano, trabalho. Eu sei que é muito. Tem que ser. Homem está na mar é para nada. Ah, tem que andar com arte, cansa. Sei eu quando eu subi lá lá. Já, falar lá, lá, já, me está, me está muito indignado com isso de embaixada. Gostou você? Indignado. Ah, ok. Já, está indignado com isso de embaixada. Esse cara tá bom visto fazer o quê? Mas de próxima viagem, passa a mandar com bomba, né? Bota ajudar a armar aquela bomba lá. Mano, comi na terra, se mandioca. Não, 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 a boa inteira, vou conseguir, vou conseguir 10 ilhas, 10 países. Sim, mano, Tem também. várias ilhas. Também, que, que problema também, não tem 10 ilhas também. Tem 10 ilhas também, já. Faltam 12 ilhas para mim. É, Santa Brava Luzia? com Santa... Santa Luzia. Não, estão faltando três. Santa, São Nicolau, Santa Lucia com, Já. com Brava. Um próprio, né? Ah, hoje eu vou teu também. É, mas a minha é um competidor que ilha lá. É, Yeah. CVG, pessoal, quem que sabe, CVG antes de você fazer música, antes ele dedicava a uma coisa de, de atletismo, ele era atleta, ele correu Yeah. ali, correu lá. Então, Próprio, para aquele porta lá que abrindo, já. Depois Yeah. ele vai estar construindo porta, mas yeah, então hoje está ali mais para focar na música e se presença na rede social é teu notável, cá, e tem uma presença forte e então desejar sempre sucesso. Hoje na cidade está Love que não tem conhecido esse trabalho e próprio hoje fica encantado que ele usa Rockstar, Rockstar, né? yeah, yeah. O museu é um projeto que faz e que se grava videoclipe na Tarrafal e com os rapazes de Somar. Exatamente. E também temos um elemento aqui de praia, de que chama praia. Nick, inclusive. já. Uau. Falando um pouco daquele, daquele trabalho ali. Mano, é o seguinte, a minha cima flow um está na Portugal. Depois, bem de fera, assim, falei, poxa, já disse, boa família, meu que está. Antiga, rapaz desde sempre, tá canta, né? Então, o rapaz apresenta um projeto, apresenta aquele outro, depois, chamam, chama atenção aquele rockstar ali, bateu. Eles bem, rapaz, fogo. Então, rapaz, música uma sabe, isso que tá lança, para morrer, igual. Depois, ah, ainda assim, aquele coisa assim, pô, rapaz, a música está mesmo fixe, que ele está pôr, tu não tá curte. Depois, yeah, não tá expediente. Eu falei, rapaz, levanta, não tá chega, não tá gravando. Depois, não chega, vai lá na, na, na Bausa, na praia, não faz captação de, de voz e tal, yeah. trabalhar no CrossFish. Depois, no bem para Tarrafal, inclusive foi lá que não faz aquele videoclipe. E minha mano Alex, um próprio espanhol, e yeah, fazendo aquele trabalho. No trabalho de uma forma tranquilo e só que música também tinha continuação. Mas como estava com pouco tempo ali de férias, nunca consigo fazê-lo. Mas está para caminho para mim. Mas o Maltas hoje está tudo na zona lá para Porto de Simabô ou Yeah. tem alguns Maltas que Yeah. vão fazer aquele projeto? Se me falou o Nick, que está ali na Portugal e na Cabo Verde, que está na praia, ah, que os outros elementos está tudo na, na Porto, não está junto mesmo. E Maltas continua, te dedica na música ou eles para? Não, o rapaz, esse está trabalha por enquanto, inclusive já tem coisas novas de 10 anos, Yeah. e só que. Sima N fla-u, N ben atxa-s li pamodi es dja éra un grupu, Polu Norti. Nton, rapaz fika ta faze ses trabadju di manera ki es ta pode pa ba ta da spidienti ku vida pesoal i kes ki es ta gosta tanbe. Ba ta oi. Boa. I falando em kuza novu, kenha ki tene kuza novu na merkadu é nha manu CVG, First Uau, first Tento! N ka fla bo, bless nha manu. Exatamente, Un prazer sta li na kel entrevista li ku bo. Muito obrigado desde já. Ba ta check. Omi first tento também nada. Minis, ami kuaki sta Nu ta fasi infernu, ok minis? Tepi tepi na tela, sa kual é? Dal non, dal non. Kual é di fasi tentu? Mo ki surji kel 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 múzika li? Tipo, ami ideia fasi tentu, tipo, fasi tentu é só un kuza ki ami não sin ta fla kes palavra la, oja. Dipôs ami un kuza ki surji riba ora, oja. Pamodi N entra un akordu ku nha tropa ki sta na Merka, dipôs el ta kanta tanbe. Dipôs e senpri e bota mi un proposta pa nu fasi un son djuntu. Dipôs N fla, ok, bo nha manu, nu ten ki entra un kuza djuntu. Dipôs N fla, ok, xama buska tema, la luxu bai. Nu bai, bai. Ok. Dipôs N fla sin, Nha manu, i ba buska un, i N fla sin, no, mi ki buska un tema. Kantu el buska tema, N fla, no, ba buska mi. Ba buska kel tema, N fla, ok, nu ta poi kel tema si, faz tentu. Komu faz tentu, tudu algen ta fla si, ô tora, bi ta yo, oxi sta ma faz tentu, ma gumadu, faz tentu. Dipôs mi fla, ya, abo kuza ki tudu algen ta fla, xama-m pa poi na múzika tanbe, bo dja, pa un ta fika un referensia, si ta pega un kuza forti. Dipôs, mi N atxa kel tema, nu faze un refron, logu N txoma nha manu, yo, ami nha refron, nha parti di refron dja sta, faz tentu. Pode dja, N ta ama pon dos, kel ki la, N ta fidja kuza. Dipôs el txoma-m, el fla-m el ka faze parti, el faze parti la Mérka, na ese studu, mi faze di meu la praia la na Brora ki, N skese kuma ki txoma, na un studu la la Palmareju. Dipôs di la, nu ba ta artikula planu, nu, el faze kapitason di vida, mi faze di meu. Dipôs di la, nu, nu trabadja, da kabum, nu poi na videoclip, kel Martin bai ban, dipôs es kansela-m, nu mê ku na internet la. Ave Ban. Maria, sim. Múzika faz tenta. Múzika faz Não, tenta, faz zé tempo kansela-m. mesmo. Depois que eles fastentou a cabeça também. Você puxou conta se pamodi. É, pamodi, assim, só música está fazendo. Menino falou assim, música está fazendo, depois você cancelou, bro. Raporta minis nomi di kel brother ki faze museu ku bo, kel É, nha mano Dino Yala, sendo merka, usa qual é, props pa nha mano Dino Yala, usa qual é. Nsa li ta sperou pripara ku lixo pa nu faze kuza bunitu tanbe. Pripara, é nos ai. Yeah. Ah, pa pegando nisso, bu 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 trabadju kel kel ultimu li sa ta ser ben ben aseiti, públiku sa gosta txeu. Ya, públiku sa gosta txeu, ya. Bu ta konsigi da-nu un parti di bu di bu di bu flow ki bu da na kel di kel tema Faz Tempo? Faz Tempo? Em Ki akapela. parti ka bu ta fla? Refrão ou? Akapela, pa pa kanta-l. Em Bu bu português? flow, bu flow. Ah. Em português, já, ta txiga la, ta txiga la em Não, não, português. não. Nu sta faz tempo, nu sta, nu sta faz tempo. Nu sta faz tempo, nu sta, nu sta faz tempo. Nu sta faz tentu, nu sta, nu sta faz tentu. É aquilo que vai para tu? Não, não, a mim. Mas não vai que esqueci letra. Esqueci letra, djobe letra, djobe letra. Ok. Cinco carro parado, garrafa na lado, dinheiro na banca. Manda bem quando da chica ta paca. Paca, paca, que falta ti hoje. Resta pa da baca. Deixa mundo papia. Nta come, nta bebe, nta vive de vida de putaria. Es tem inveja, vai enforca cabeça. Vai, vai, enforca, vai enforca, né? Vai enforcar, né? Vai enforcar que tá falando. Então, dele em português que ele, que ele fala lá. Que ele parte de rap. Né? E eu não. Tenho cinco carros parados, é assim? Cinco carros, cinco, eu tenho cinco carros parados, comer e beber, dinheiro na banca. E, em português não vai dar, pá. Não vai, não vai sair, pá. Estás a me rocar, né? Estás a me rocar, estás a me encontrar contra a parede. Isso assim, isso assim. Campeão. Leve, Campeão, vida de, de Europa, mano, é fácil, é difícil, qual é a ideia? Mano, vida de Europa é um vida que eu ta considera minha vida de adulto, você entende? É tipo, txeu responsabilidade pamodi sima nu sta, nu sta longe de, de nos terra. Então, si bu ka ten komu bu sta ta paga bu próprio renda, mano, é na rua, você entende? Então, tudo ken ki ta bai la é responsabilidade em primeiro lugar, trabadja, paga bus conta e dipôs vive bu vida tranquilo. É isso, é isso. Tem. E mo que se consolida hoje, ku, tipo, ta faze trabalho diário e kel parte de música, lá sta ta ser fácil de produzir, de bo ir pa estúdio, qual é a ideia de kel-lá? Mano, di momento sta ta ser, N pode fla-u na 100 por cento sta ta ser tipo mais ou menos 40 por cento más fácil, bu ta intende? Pamodi N txiga di ranja nhas próprius ekipamentu. Nton, tipo, na nha kaza N ten un home studio, N prende ku YouTube, ta prende faze kes kaptason di vós, prende mixa, tudu kel-la. I dipôs, N ben ganha más pesoal tanbê ki txiga na mi i nu fika ta troka kes ideia. Nton, foi di la ki N atxa ma kuzas fika más fásil, ba ta. Ei, kual é kuze é foku? Kualker foku kuze ta bai. Kual é, mano? Mo ku sta? Legal? Bu último trabadju, raportá nomi la? Brabu na txada. Brabu na txada. Sabe, bo é brabu na txada também? Ami ntra ka sabe brabu na txada, ami la pa txada. Ami ken ki gosta di sabe, mi di txada. Oja Jack. No, i fala na brabu na txada, el também pon proposta sobri kila, komo ami ta sempre ta brabu na txada, ta fazem sena si. El pon proposta sobri kila, mas so ki mi bu sabe, mi es kanselam. Oja Jack. Ultimus tempu el ta kanselam na internet. E el faze un proposta, mas so ki proposta ainda nu ten en andamentu. Oja Jack. Pon ate mi, suma sabe mi, algin sta brabu na txada, mi sta kurti kes sena di brabu na txada. Oja Jack. E ku si musika brabu na txada, dja ta bai engajamentu fixi. Mas so ki mi nsa mi nsa inda kalmadu pamodi. Por akazu é un Yeah. múzika ki traze un vibe fixi, super super dansanti, super vibranti, Yeah. ka simé? I i pesoas ta kaba pa pa entra na anbienti até. Ma óras ki nu volta i tem kel múzika rockstar, é un múzika já más ke ku letra más romántiku, Yeah. más pa konkista i di repenti tipo 3 anu dipôs bu ten ku brabo na txada un múzika Brabo más na di txada. vibe, más di festa. Exatamente. É é modi bo bu ta mostra kel versatilidadi pa bu xinti pa bu faze parti di kel ki sa ta ser tendénsia tanbê ô ô é gostu tanbê ki bu ten di di sa ta faze kes trabadju la? Nha manu, é o siginti, sénpri un obi ta fladu kel ditadu, ah, múzika di i ramu di múzika é txeu konplikadu, é tipu bu ten ki ta sua txeu pa konsigi sta la na ki bu ki bu ta krê, né? I mi N ta konsidera ma N ten ki ta trabadja 50, 50 pur sentu. Pamodi kuzê gó? 50 pur sentu N ta faze kel ki mi N gosta, ba ta odja? Kel ki N ka ta meste opinion di algen pa fla-m asi, N ta faze un kuza ki N ta tra-l di déntu, N ta fla asi, yo, N gosta di kel-li, N ta poi. Má sô ki kel otu ladu tanbê N ta faze 50 pamodi kuzê gó? Algen gosta di divirti, ka simé? N ta krê faze múzika pa tudu momentu, pa tudu okazion. Inkluzivi kel Brabu na Txada é un afro, un múzika más pa dansa, más pa brinkadera, más pa raxa. Nton, N ta trabadja na kel sentidu la. Sabe bo kual ki é jénero ki más ta enkaixa na bo? Nha un dja ta vibra ku txeu, ku alguns stilu más tanbe, i tipu kel afro, kel sena di paródia, ke. Ami, ami nha jénero na kes tipu di múzika li é afro. Ami es kuza é rabulisu. Ami es kuza é afro. Só ki mi N ta kre ladria, N ta N ta kes kuza di kotxi pó, ku funaná, pa N vibra mi. Odja pamodi ami komu tipu, komu N gosta di sta na un tipu nível di, N ta txomadu pa xou, kes tipu animador di palku. Tipo, N ta faze más múzika pa ma anima minis, ba dja ma vibra minis, ba dja Ya, N ten ki ta foka más na afro, ba dja Ya, mi N ka sabe, tanbe si N krê ba zuki aves N apaxona, ue, kel-li é óbviu, ba dja Aves N kaba apaxona pa un beleza Su minina. apaixona, e no ka apaixona? No, apaixona N apaixona kantu ma N foi partidu korason na metadi, aves bu ta e pa txeu pa N rakupera di novu, ba dja Ya, e txeu andamentu. Ai, oh, kabu bu tene-l abertu osi kel trrr Nos na gravason ta éra inkomodanu. Ya, éra. Não, tá para já, ok, mamá o meu Mas eu ouvi não. Sim, mas eu ouvi isso, mano. Mas tranquilo. Chega uma comigo, mais tranquilo. Yeah. Sim, então, lá, bom, em termos de música, tem algum assim mais voltado para tradicional ou é mais que são mais que vai mais moderno, mais assim que tá tá pegando ela? Mano, mi gosta di mistura, ba ta odja? Pamodi si gosi mi ta kanta, N ten ki ta sabe un poku di un, poku di otu. Nton, N ta obi tudu tipu di di múzika, pur isu skrita tanbe ta bazeia na kel-la. É konsoanti tipu vontadi, konsoanti tipu N ta atxa ma é sabi, N ta faze, ba ta oi? Não, é, é isso. E, e, e hoje, por exemplo, N ta atxa, bo, na ki, na ki anu ku bai pa, pa Portugal? Bai dia 18 di otubru di 2018 memu. Eu fiz que mal sempre que tipo que tu fala idade que estou aí, você lembra ti dia que estou aí. Não, ti dia. E segundo E segundo hora que horário. txiga. E hora que txiga, duas horas mesmo. Você viu quando que Onde ele foi? Foi, agora. Bom, a minha aqui mais mais de hora, que passa ninguém bem. Ninguém passa Que dia que eu mesmo. cravei? Que hora que eu cravei? Que dia que eu cravei? Não, você não é. Sim. Só que minha miss, quem diria que ela é boa minha foi atacar chona, que as coisas lá, eu tô dançando lá. Minha só, só não, uma coisa de viagem, eu dançou lá. Dançou lá. Bom, bom, Timor, cai tem barca. Timor, fazer o quê? Mano da fosse. Mano da fosse, ou não? Não, mas o problema é que bom você trazer ele para live, tipo, eu, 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 tudo que esse momento que o Bacon pedir visto, acaba para trazer ele para live. Você entende? E Não. para live não, para trazer, para fazer o story, ok? Para partilha. Você Sim, sabe só que, que ó, como é que eu estou fazendo aquilo agora? Não, já agora não dá para fazer aquilo para gostar de alguém que para para algum dicas na próxima que tá fazendo, mas mas no momento não está a receber dica, mas só que ainda que as dicas que eu tô irando, minha também se para dentro próprio. Mas sim, mas para chamar. Sim, mas para chamar, se quer que não, tipo alguém que tá ali, eu chamar, pá. Eu chamar, me mete, me mete bicho, pá, que as coisas não que bicho não, ó. Alguém na vida bicho não, besta gasta muito dinheiro com isso, pá. Cabo nem existe esse trau. Ah, pá, Será chega. que master eu não? Será que master eu? Falando nisso, Levi, Levi, eu quando estava a pedir visto, foi fácil o processo? Como é que surge já, já a ideia? Sempre foi um sonho de você? Yeah. Ou, tipo, mo que bobo decide nascer de Cabo Verde para ir para viver lá para Portugal? Sonhu di tudu kabuverdianu é viaja. Nansi un obi ta fla, N ten gana viaja, un dia bu porta ta abri, ka simé? Sénpri N tinha vontadi di bai, nha nha pai tipo viaja, N sta pikinoti, nton du txeu ténpu lonji, N fika ku kel mésmu ki txeu vontadi i N ta fazeba di tudu mésmu, vírgula, ki é pa staba la, né? Sô ki kuza ki djuda-m sta la foi skóla. N tirmina i nha studus na 2018, désimu sugundu anu. Dipôs, N staba na kaza di nha amigu la i se spoza txiga na mi i fla-m si, I Lavia, bo inda bu ka bai kandidata na Kámara, sa va? Kel N staba na kela i N kumesa ta trabadjaba, pegaba uns dinherinhu si. N fla, Ya, N ta bai, N ta bai, N ta bai. Sima N bai la, N kuza, N txiga kandidata. Kel otu dia, kuazi un simana ki, fladu, Ya, bu nomi dja sai. Ami nen N ka preokupa nen nada nau. Dipôs, kantu ki N bai, ki faze tudu kel levantamentu di papeladas, ki N entrega na enbaxada, Kantu ki N txomadu ki N fladu ma era di vista, la ki fadiga go. Ami N ka sta fadigadu nau. Dipôs, ya, dipôs N fika go un bokadinhu asi ku kel riseiu pamodi N fla, fogu, N sta ta bai un país ki N ka konxe nada, N konxe poku algen má N sabe ma ta fladu ma sénpri lonji di kunpanheru, mo ki ta bai ser la? Mas pur akazu N bai, amigus ki resebe-m la, nha manu Giro na Bragança, Lucy Monteiro, muitu obrigadu mesmu pa resepson ki nhos faze-m la. Mano, e la é ku amigos, bu sa entende? Foi, foi isso. Até ki hoje N sta más tranquilo, ba ta. Hoje é bo, tipo, mo ki sa fla veterano, hoje é bo é bo da suporte pa kes ki ta ben pa indikas kaminhu. Claro, claro, claro. Sempre nu ten ki ta da mó pamodi nunka nu ka sabi kuandu nu podi prisiza di un algen pa danu kel mó amigu tanbe, ba ta. Yeah, kela, kela. E ki konsedju ku ta daba pa Ceviche, el ki tene vontadi di bai, se kalhar pa ba konxe, ou Ah, nton. manga bai. Claro, mas eu falo pelo conselho, ele tem experiência, homem de experiência que você não lá sobre matéria de, de vive na, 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 na diáspora. Que conselho que você puta fla um alien? Pô, não tô, tinha pessoas que tipo, tá falando, mas tem gente enganar, ou que pessoa imigrante sabem, tá presente se calhar um vida que lá esse que te leva, mas que lá está bem para ostenta, ok? Uh, qual que qual que é a opinião que te dá para um alguém que tem vontade, vai? Você fala, vai sim ou para manter na terra, mas terra também tem uma oportunidade ou Mano, é o seguinte, pa algen ki ki ta kre bai, N ta fla-u klaru, N ta akonselha algen ki sa ta buska un vida midjór ki si kalhar e ka ta konsigi li. Si bu ten un bon vida li, mano, bu ten bon saláriu, bu ten bu trabadju, bu ta konsigi bai pa undi ki bu kre, sta trankuilu, mano, téra sta suavi. Si bu kre bai, úniku konsedju ki N pode da-u, mano, é foku, umildadi i influénsias dexa di ladu, bu ta odja? Pamodi la bu pode ten, bu bu ta atxa tudu kel ki bu kre, mas Tanbê pode da-u na txon más faxi inda, ba ta oi? Nton, kuzê ki N pode fla-u é kel-la, umildadi, ruspetu pa prósimu i foku, faze bu planu, kuzê ki bu krê na bu vida. Bu ta sta ben di vida, ya. Não, humildade esse bicho tem de sobra. Ele é família de punk, ele é de zona de punk, rapaz, de chão de Punk tanque, humilde. humilde. Ah, sim. Fazer o quê? Não, humildade às vezes está demais também. Mani, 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 está demais também. Ave Maria. Dja fronta ku humildadi nton. Dja fronta ku humildadi. Não, tranquilo. Mas sim, eu vou te querer falar aquele podcast que não fazemos, no que fala sobre tipo, pessoas que, que têm vida ali feito, por exemplo, que, yeah. que é professor, ou que é polícia, ou que tem um bom yeah. cargo, sim, salário, que te larga a terra também. Mas, mas, mas aquela. Vai que quatro vacila. Kuseu quatro vacila. Ah, kuseu quatro vacila. Ah, porque chamaram lá. De você de certo, ok. A você tem um trabalho que deve ser pelo menos uns 70 conto, uns 80 conto de Cabo Verde, fixe. O professor é para que deve ser 80 ou 90 para riba, já. Bom professor, um médico, é para que deve ser. Agora que deve ser por quê? Não, bu tem que trabalhar sim, mas ba férias. Tá com isso. Não, bu tá um férias. O férias não na opção de trabalho profissional, tudo tem um férias que tá lá que férias. Bu tá um férias, tá com um pensadura que é normal, mas pô larga que que está ali, pô, pá, fica pá quatro de outro. Acabou ali bem. Ta bai sin, ken ka ta bai pa pastura, ken ki ka ten nun profison li ki sta sen nada fasi, mora mi, odja, si N atxa N ta bai, si N atxa, si N ten vistu N ta bai, minis, N ten vistu, bora! Ma é kel pessoal, pripara, é nos, kila ki N konsigi. É sonhu, é sonhu, kada ken ku se sonhu. Levi, ta konsigi lembra na kapela algun tema di bo? Manu, N ta konsigi sin, N ta konsigi sin. Un múzika ki dja sta inkluzivi na na YouTube né e na plataforma digital tanbe. Nomi di múzika é Malibu, parseria ku JG e Yaka Off. Bom, N ta da nha parti la nton. Da bu parti la, ya. Pode ben sori, pode ben sori, pode ben dansa ku mi Dia ku noiti ben nu fla i Like a dreamer nu ta korda na Dubai Nu pode briga ma sabi bu ka ta bai Ka nu pensa txeu, pensamentu ta distrai Ben na faze filha N kre obi-l txoma-m di pai Bu é rainha en pesoa N ta agradese pa bu mai Oh. Yeah. Nton un dia nu ta ta kore la Dubai. Sebe o ki dia ku ta kore la Dubai? Tudu dia pamodi na pensamentu na Na di sima sonhu. ta kore tudu dia si. Yeah. Não, mas se o sonho ka ta sunha ka kordadu. Não, e depende pamodi modi fladu é ku ka sabe pamodi distinu ka sabe pa undi ki sta. Exatamente. Mas ka ben pode manxeriku. Mas isso é bom. E não você acorda na, na Shentanque ou mano? Lá para Maris. É muitas frontas, pá, pessoal. Já chega de cobrar na São Vicente. Já, São Vicente de cobra. Foi uma boa história, Foi uma boa história. É, foi uma boa história. Foi magnífico. E vou, e vou lá, já conhece alguns outros ilhas de Cabo Verde ou só Santiago que vou... Mano, eu conheço sim. Ilha de Sal, quando faz escala para Portugal, não sei. Ah, ok, no aeroporto. Não, que, não, que deu, que deu o passa para lá. Yeah. Yeah, é que passa. Então, tipo, o único contacto que tem com outro ilha mesmo é Exato. aquele lá. Yeah, por acaso, por acaso, ilha, que ilha, já agora sempre eu visito tudo que é as ilhas de Cabo Verde, aquela ilha que buxinte, assim, mais fixe, fora Santiago. Santiago de nós já... Ave Maria, meninas, a minha ilha que mais que a gente sabe, Fogo, Santo Antão. Fogo. Fogo, Santo Antão. Sabe, sabe. E, e sabe também, não passa para lá também. Chega lá. E a gente chega lá, a gente chega lá aqui no par, no par, faz um almoço lá, vai check, no come, eu. Campeão. Sabe, sabe, campeão. Não tem gana com esse Campeão. povo mesmo, yeah. Fogo, eu, fogo, leva o combo também. Credo, man. Mec, coisa fodida, mec. Tu parles français? Tu parles français, hein? Tu parles français très bien. Sim. Qu'est-ce que tu as em fogo, hein? Você, você não crê bem. Vai ficar lá. Did you speak English? Yeah, we, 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 we speak English. Yeah, we speak we English. Oui, é francês, sim. No, we speak, we speak, we sing. Oui, ah, não, oui, pá. oui, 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 oui. Ai, sim. Yeah. Mas, mas, mira, Joyce, você está gravando, você está aparecendo aqui ali, está por meio lá? É, tá fácil sim. É, é sim. Pessoal, hoje não tem nenhum assistente super top também, que vem diretamente de Portugal. Ah, não, não sei internacional. Isso é internacional. Ah, não, não. aí- Não sei também, Yeah. junto com a minha mãe que vem de Portugal. Junto com a minha mãe também que tem gana, vai Portugal. Não, normalmente, pessoal, é tipo, é, mano, é que gana. Mas nossa, mano, eu não quero bem também. Quer bem, quer É que ter tipo, um é tipo, é também. cabo é tipo, é um vírus que vem, pá. Que vírus Vírus. que vem. Yeah, por Sabe, acaso. não sabe, não sabe, não Vírus que vem de para quem marca choque, não sabe, não sabe, não Ninguém deve ficar Não fala brincadeira, mas se calhar é um verdade. É um vírus, pá. Mas, mo, Vírus, hoje- vírus, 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 vírus de viagem, ó, vírus de viagem. Há pouco Que tempo ele não sabia. que um vírus para Angola ou coisa Porque a Angola está mata. Também está mata. Não, Angola tipo, a minha esperto, pensa que é esperto, se acabou cerebro, mas já que Angola é qualquer explorar, tio, minha que vai que escolher explorar, vem da explorar, vem está matando. Está explorando junto com isso que está explorando. Sim, sim, aquela vez. Gente, você fica A vez não revoltado, explorar, não explorar, não explorar, Yeah. a vez está que cancelou. Yeah. Ainda prefiro Portugal, Portugal como tem muito baidu, era para ouro. Qual que sabe baidu está, me dá um no baidu. Sim. Sim, aquela. Lá falando um pouco do processo assim criativo, algo que está mais inspirado, assim, mo que tá surge, mo que tá bem, mo que tá anda assim. Mano, tipo, a mim é com alguém que sempre não tá fazendo uma hora que os outros rapazes que não tô é com habilidade incrível de escrever na hora, tipo, já bata fazer cenas. Pô, não. É, tá depende de momento, você entende? Gosto de sair com boa, buta canta um tipo de, de música, não tá bate hoje a boa maneira de, de canta, se curte, não tá tenta fazer algo parecido, então hoje, tipo, se aquele cena também terá certo, bate hoje. Ok. Inclusive, para amor, que lá tem show projetos que você também sei e não tem mais lançamento já para próximo mês. Então, é mais ou menos assim que tá funciona. Depende do momento. Yeah. E, e, e lá para Portugal tem um ambiente para escrever, tem um momento que tu podes sentir. Pô, não sei, mas, por exemplo, sobre nós no Tarrafal, tem um que respira, praia de mar, assim, aquele ambiente de tu tranquiliza. Lá você sente moça na casa hoje, para para você sentir à vontade, para aquela. Mano, quando bem no início, que tinha aquele total liberdade, né? Para morrer, bem no começo, estava com família. Depois, go, bem fica mais me só. E meus amigos também, bem bem, que rapaz de Polo Norte não se referiu àquela hora. Não está sempre junto. Semana, trabalho, final de semana, está a trocar ideia, aquela. Então, naquela convivência, já surge tchau música. E um de que é Trajado de Nike, já está no YouTube também. E um de que nós não está troca ideia, não está fazendo coisas acontecem. Trajado de Nike. De Nike, yeah. Tipo sapato, roupa, tipo Exatamente. Mas só que na vida eu nunca muito mostra aquele Nike, sim, amor, esse é É? o tema e isso. Nike na back. Lá a gente fala que é tipo uma música para ostentar também, ou mais? Mano. Mas eu vou também cadeira com ostenta. É um som para relaxa, para descontrair, você entende? Mas que cor, mas que cor aquela música? E para incrível que tá parecendo. É que tem um cor. Que tem um cor. Que tem um cor. Para, para. Você virou um cor, um trajado Nike. Lá. Improviza na hora la. Ar pamodi dinheru é mutu txeu. Nada pensa. Koru, koru, un refrão. Não, ali também, a mim, vou pegar de surpresa, vou mim, a mim, tipo, um sabe. Artista tem Não, que mira, ser. mesmo que meu artista, vou até chegar, eu pego de surpresa, até chega. Sim, porque eu tô conseguindo um coro. Não, pego de surpresa, moço. A vou mim, tipo, a mim, a mim, a mim, tipo, o fulano de Nike, mas só que não, não, quando falo de Nike, pô, você não tem publicidade, moço. É quem era fogo. Você me não coroa de Nike, não tem publicidade. Ah, é? Escapou com aquela? É, sim. A boca te fala, não, é graça. Não, não, é graça, mano. A mim não, me vou não coisa de Nike, eu sei que tá dando coisa de Nike. A vou escrever uma coisa de graça. Cataja. Não, cataja, cataja. Porque foi uma cataja. Ele é louco. Isso agora? Não, tranquilo. Ah, hoje gosto de. Sempre volto a primeira vez que está bem depois que eu bem. Não, já é a segunda vez que está bem. Sempre com aquela vontade de bem mais, está mais tempo. Mas, consoante tempo, tá bata da condições também, não está bem, sempre. Aquele que mais sabe lá, é tempo de inverno ou tempo de verão? Mano, aquele que tem dúvida, me verão. É. Credo, o inverno com um chuva, com casaco, se me frio, tá cambó no osso. Catada, catada. Que te aguenta, No verão já sai, para morrer, alguém tá mais, tipo, liberal, alguém tá sai. E um coisa, tio curioso, que não tá pensando, mas tu tá contando mentira, canta, bom, ainda sai 10 horas, mas sol, tá te mentira. Yeah. Canto um bem, mas aquilo coisa é verdade. 10 horas, com claro, assim, Sim, na bateu. verão, na verão. Exatamente. Sempre tu curte mais inverno ou verão? Que eu tô achando mais isso. Moco. Caraca, caraca, tem clima. Verão desse clima sai, verão, tudo, tudo tem, tudo tem, rapaz. Yeah. Mas vai, meninas, tudo tem, tudo tem, meninas. Eu sei que você é mais humilde, meninas. Não, por acaso, no inverno, com aquele frio lá, não tem nada, mas sabe que você Tudo tem. tá Agora também, o o o só calor, olha. Agora a está na sombra, ou um frio, um chuva, olha. Só calor que tá lá. A você agora também, o tu lá passa ragaça, ragaça. Não um chuva então, é? Mas olha, olha a Xanitã que tá fazendo frio. Não, neve que tá caindo. Que ele nunca sabia, agora, mano. Que ele, que ele não Que ele- viu. Nossa, que ele é novo, mano. Muito novo. Sim, que ele é coisa novo, que ele seria novo. Neve que tá caindo. Ya. So, yes, olha. Olha mais um. Nada que resta. Nada que resta, ya. Se puder, não. Não, vai ter mesmo, não. Vou que bem. Para o papel ou para o espetar? Se não leve, assunto. Tê, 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 tê. E aquele camisa, ó. Hã? Aquele camisa. Cai. Que camisa? Dê, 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 dê. Ah, dê, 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 dê. Você vai primeiro fazer camisa. Dê, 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 dê. Ah, bom, falando nisso, em questão de hoje, então, eu cabo-verdiano voltar no mundo rede social. Eu estou consumindo o que é feito para cabo-verdianos ou eu estou tendo outro mundo lá, tipo assim? A mim tá busca máximo de conteúdo de cabo-verdiano, para morrer, para aquele que tá hoje tem um poucos assim coisas que o pessoal tá põe. Se calhar para morrer também, que está no lugar certo para pesquisar. Yeah. E mim gosta de estar sempre a acompanhar novos talentos. Inclusive tem um e, Luca Cabral, que é um gajo de Somar, que é teu bom, mano, te desejo mesmo sucesso demais. Então tá busca sempre job que os rapazes que só tá, começa a fazer cenas e tal assim, para hoje que as evolução, para acompanhar. Yeah. E, e é bom, para uma terra, assim, uma terra de talentos, até é necessário cada vez mais, se o vinha numa época que eu acho a malta, tipo, com, com talento, mas com pouco forma de, de, de fazer Yeah, música. exatamente. Então, tem show. Para tudo que no meio não tem talento, está surge, você entende? Tá, se tem mais oportunidade, não acredita mais, se acredita mais naquela e, e terá mais contributo até. Claro. Uh, além de ser bicho, um jovem de talento, mas ele tenta fichar fronteira, pensar tá lá, lá, e tem tio alguém na Europa que criou já pessoalmente, que criou a paga para olhar no palco, mas que só tem impossibilidade de contíssima, tem que ter, tem que ter, mo que esta funciona para embaixada, mo que esta e até tem um no próximo de projeto de mundo e série, eu também abordo um pouco daquela questão lá. Não gosto, não quero entrar naquela banda. Não crente? Não, não quero. Mas, está querendo cancelar mais ainda. Não, é que cancela, é uma realidade. Yeah. Você entende? É uma Nessa- realidade. Não, não, aquela é aquela ninguém tá falando. Pô, às vezes, às vezes é, é, é falta de pessoas falam, é falta de pessoas que criticam ou perguntam, que não fica sempre assim, você entende? Pô, é que é normal. Quanto que gasta no processo de, de pedir visto? Grava no fel. Não, se grava no fel, não é bom. É muito dinheiro, pá. Não, é que nem se falou, tem um valor que tu gasta, e depois nunca aquele dinheiro que te retorna, isso que é por visto. Sim. Você. Que ele é que é Então- mal de tudo, go. Ao menos nunca tá dado visto, mano. Porque ele não era. Sim, nem moeda, nem, secretário, go. não, nem, nem, nem o documento que você acha que... Não, o documento era, mas, meninas, é, tipo, a minha horas que, horas que encarar visto, não tá, mim tá vendo aquele trauma, né, que esse dinheiro. Não, não, eu também eu vou dinheiro, pá. Eu vou me encarar aquele que me busca. Ok, eu gasto dinheiro com agendamento, eu gasto dinheiro com o papel, vai praia, vai, só vai praia, é que gasto, ok? Depois, eu tá levando entre papel, porque tem que pagar visto, para pôr visto, ok? Tem dinheiro que eu tenho nenhum, mas... Depois, eu, a mim também, depois, tudo bem que me pedir visto. A hora que, dia que não te quero mais passaporte, é que essa mais falido da minha vida. Mas falidu! Txeu masa pasaporti, mi sa ki mi, ora ki txeu masa pasaporti, mano, ta ba uma bazofu gomadu. Ultimu, primeru bes kandu ku ta ba uma bazofu gomadu, yo, ami, si N tinha dinheru, N ta ba entra na kaminhu. Ami, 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 nha txoma ta vista, ba N ten vista? N fla, bai uma xarmozu la di grasa ku kenti ta konta piada. Kantu N dadu nha nha pasaporti, ma mi kantu, mi fla, su sina dos bes pamodi ka ten. Mo sina un bes, mo di tres, mo fla no, mo fla sina mas un bes. Mo ta fasi. Mo ta fasi. Yo, mo dipôs kantu nha pasaporti, bo pasaporti a kobri, ka ta fitxa mas. Mo mi kantu nha pasaporti, ah, bien ma. Yo, minis, kantu nha pasaporti, mo sai muru muru. Eu sei que kes ki ta fika na rua ta toma móvel ta paga. Ami N ta oia móvel, skesi paga mi oia. Yo, N ben li, N entusiasti, mira sa, kumpra, kumpra kili, kumpra kili, kumpra kili. Nho para, mi N ka kre nada, mi N tene monti prubulema pa N trata. Kunpra masan, kunpra pastel, kunpra keli. Ami ó, ku uma dor dentu mi ki ya. Ki so bo ki sabi. So mi ki sabi, mo. Mo, mo mi kantu, yo, mi kantu N ben ya, kleru, no, lagua ntra. Di sugundu bes, mesmu kuza ta, di sugundu bes, pa N ba priparadu, se ki primeru bes, pa N kuza primeru bes, sempri no, kantu N ba priparadu. Mesmu kuza di bes. Bro, un san brother ki ki txeu txomadu pa mi, na sorti ta txomadu tipo uns 10 algen pa la. Un brother bai frenti ta txomadu, un é brother si, ku sta na. Kantu panhadu nha pasaporti pa andadu, ma fla sina. Ki kusa di sina? Nsina mas un bes, ma fla sina mas un bes. Fla, porra, mo ten un mareba gora. Diga ora ki ora ki ora ki kes ku sina kes pasaporti, nen es es ta da kosta, es ta kaminhu, nen es ka ta da son mas. Nem pa pesa, bu jogue. Kila ki Nta nha sentimentu. Pode mesmo assim, e jovem, e tu não entende, pode que moral assim. Mas jovem, não passaporte, o dá uma boca, essa costa, dá uma caminho. Yeah, é, é Mas nada que tá É complicado, é complicado, mas É muito complicado, pessoal. Se o sonho continua te tenta, se mata flávio. É, mata flávio, me não diria. Porque além de ter, se me fala, além disso, porque algo tá fazer um trabalho, Ki pessoas sta la ta kre odjou, bu ta kre bai pa representa, bu entende? Nesse tema la of ki sta lá li um dia kre ben pa Cabo Verde pa subi palco di Santa Catarina pa representa. Nha maior sonho mesmo, tipo volta pa nha casa e tipo sta num grandi atividade undi ki sta tipo pessoas di nha cidade, colegas ki nu kria djuntu ta odjan tipo ta fla ya mano kontinua, N ta spera pa kel dia li txiga ba toi. Não, mas tudo é possível, porque bo tem trabalho bonito, mas kes ki bu apresentan li, kel ki eu ki eu konxe, é trabalho ki é aplausível, você entende? Ta fala sobre kel meio de fundo e txiga más pessoas, você entende? E, e konsigi ten kel retorno, porque sta na música é ka fácil, é ka barato. Yeah. Entende? Hoje bu ten bu home studio, dja bu sabe kuzê ki bu batalha pa bu konsigi fazel. Exatamente. Entende? Se bidji ta paga studio pa bai, é música, é clipe, tudo kel-la é questão de despesas ki bu ta, bu ta, bu ta, bu ta pusa, bu ta investe pa, pa bu... Pa bu ten kel retorno tanbe. Ou não, também, porque às vezes retorno, às vezes é kel, ó, ki trabalho sta feito, bu sta ta sukuta-l, sta fazer o prazer, ka? Mas si Si parse un 10 ton riba del N ta toma. Ka nada mal. N ta toma. N ta toma. N ta toma. Sim, manda mo fla mi si parse dinheru ta toma. Eh, ka toma modi. Bo ben trabalha kansadu n gasta monti dinheru si parse n ka ta toma. Ta parse n ta toma, só da n to. Kela nu ka nu ka ta nega. Nton, mi ta deseja susesu i bo ki sta na kaza ki sta ta kunpanhanu. Si bu ten algun talentu, ka ta inporta aria, foka man. Foka ka bu dizisti, purki alves el é uniku ku ta konsigiba ku pode para. Sa ntende? Nton, da más un pasu, bu ka sabe kual é. Si ba ta fladu enkuantu a vida há speransa. Ah, é? Exatamente. Sim. Filósofo? Não, é que é Cuba que empreende. Lei, falar em frase, tem alguma frase assim que tu te querer partilhar, alguma frase, sabe? Que gosta? Mano, tinha um frase pa assim ta lembra algo. Ora, já esqueci. Oh. Porque que só que te pergunta ali no momento, tá, Ya, ya. tá Ya, bloque. ta bloque, mano. Um, um frase txeu interessante pa modi e man ta flau. É, é kuzas ki é, é txeu profundu kel palavra, N ka ta lenbra di si mas kualker sena N pode poi dipôs aí Kanpion, sa kanpion, toji. kanpion. Ma é ta retrata e vida di munti algen pamodi bo bu ten ki ta faze kuzas pa bu pode ten kel retornu ba toi. Nada ka ta ben di mãos be beijadas e si ben kuidadu, sa ntende? Ya, pô, E sima sima N ta fla ma nen tudu fama ki ben ka foi di mon di Deus. Ah, é? Ya. Pode ser, tem razão. Pode ter coisa que não estou na. Nem, nem tudo fama que Na- vem. na rede nem que tudo pessoas tá yeah, falando Nem tudo fama. fama que vem, que vem de mão de Deus. Outra hora de bom de quem? Sabe de quem? É contrário de Deus, é que dizer. Watch, mas é contrário de Deus? Satanás. Watch? Satanás. Ah, é? Yeah. Você sabe que ele ou não? A outra, você que acredita nela? Tem, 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 bem religioso? Bem A mim, por, católico? por acaso, a mim, a mim, claro, a mim, a mim, para mim, igreja para mim, igreja adventista. Gosto de acreditar naquela igreja, da pulsa naquela igreja. Pamodi si na Bíblia, ses Bíblia própi ta fala rialidadi mésmu, odja kel Ses ki ta kontise. Bíblia? No, kel ki ómi foi inspiradu na el, kel ki ómi skrebe, odja. No, Pamodi ami. Ses Bíblia, kantu Bíblia ki ten? N ka sabe. Ami N ka sabe tanbê. Ami, kel ki N, kel ki N ta obi, kel ki N ta oia, kel ki N, kel ki N ta pasa na diáriu ki, ki N ta oia na Bíblia, ki N ta fladu pa li, pa la, odja. Kes brentxi-brentxi ku ta oia, odja. Mi ta klaru ma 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 ke ma ma mi mas mi ta puxa na adventista bai dja ya. Kada omi kada omi ku se fe bo ten Kada omi bo ku ten se fe bo ten un fe ten fe na. Ami N ten fe N ten fe i N ta atxa ma imajina kuzas ki pode uni-nu é kuzê ami N ta konsidera ma no ta vive na un triangulu bu sa ntende txeu algen pode konsidera tipu pode ba ta leba kel kel sena li pa un otu ladu mas ami N ta fla eu si nos é un triangulu i Deus sta li di riba tudu bes ki no ta prokura Deus ma no ta sta kada bes mas pertu di kunpanheru. Kada bes más unidu, bu sa ntende? Yeah. Uau. Fé, fé, fé é un kuza ki é inportanti, bu ntende? Si kalhar bu pode kuzê, bu ta krê un kuza, ta falta-u kel fé. Alê se, sa ta krê un kuza, má si algun kuza ki sta a bu volta ki ta inpidi kel-la di kontise. Pamodi txeu bês ten kiston di inerjia, anbienti ku ta sai, ku ken ku ta partilha bus ideias ô bu vontadi ô bu kerer. Alvês kuza ka ta da sértu Pamodi anbienti ki bu sta ô ku ken ku ta partilha, kel algen e pode ser negativu ô e pode ka tene memu vizon ô memu foku ki bo, bu kuzas ka ta pa frenti. Bu intende? Nton, alvês bu ta sta asosiadu ku algen ki ten bon inerjia, memu ku sta dismotivadu, bu ta xinti kuzas alvês ta bai pa frenti, purki inerjia sta ta kondisiona pa kila. Manu, bu toka na un asuntu ki últimus ténpu li N kumesa ta persebe-l más a fundu. N ka sabe si tudu algen ta kunpanha kel séna la, má ten un séna ki pesoal ta fika ta faze i óki bu djobe na móvel i bu odja tipu óras igual. Tipu, tinha un dia N staba déntu Home Studio sô ta faze sénas, N staba ku nha ku nha ma ku nha irmon mésmu di sangi i JG, ki é nha grandi amigu. I dipôs nu sta ta trabadjaba la un bokadinhu má dipôs N djobe kantu óras sta. Staba, dja skesiba kel óra, acho ki éra 23 y 23 ô 21 y 21. I N bai djobe signifikadu. I sa ta, i sa ta flaba na kel, na kel frazi ma N sta na bon kaminhu i ma tudu sforsu ma ta ben ten un rekonpensa. Manu, mi kel óra dja tipo da un gritu di alegria, manu, ki N ka sabe mo ki N ta splikaba bo kel-la. Tipo, kontise pamodi tinha ki kontiseba, ta oi? Ami, ami N ta, N obi ta fladu ki sô senpri ki kontise si N ta pidi, N ta faze algun dizeju, N ta agradese pa alvês Tipo, ka ta duvida, bu intende? Yeah. Ken é mi pa duvida di un kuza ki pesoas ta fala, un kuza ditadu popular, bu intende? N ta akredita i, i tudu kel, Deus ta fla, es ta fla un kuza si, abri montanha, si? Fé ke ta abri, abri montanha, un kuza di tipu. Aham. Yeah. Ta, yeah, ta move montanha, bu intende? Kel fé, kel fé, tudu é ke fé, pa nos, nos Anke ser frase humanu. la bu skese. Não, se for, nos ser humanu, oi, nos ser humanu, nu ten, nu ten sertus puder, mas só ki nu ka sabe uza-l. Yeah. Entende? Ou nton nu, inda nu ka, nu ka, nu ka, nu ka sabe mo ki nu ta dumestika pa nu txiga la. Entende? Exatamente. Porque nu ka ten só kel 6 sentidu ou 5 sentidu ki ta fladu. Yeah. Ten otu mas ki si nu konsigi trena-l, ki nu konsigi dizenvolve-l, el ta kaba pa, pa, pa kuza. Pô, ten kel kiston di, di lei di atrason, ten muitus kistons a volta disu. I ten pesoas ki ta dizakredita, ma mi ken é mi pa dizakredita? Bu intende? I kuandu más N akredita, bu ten, bu ten ritornu, bu ten rizultadu. Mi ten kuza ki N ta sta na fronta, alves, i, i di repenti un sinplis akreditadu o ke, e ta abri. Izatamenti. Bu intende? Ma si bu bai ku foku, na N ka ta konsigi, N ka ta konsigi, bu ka ta konsigi mê. Kel kuza di vida, ah, vida di pobri, ami ó, mi N ta fla so vida di riku, mo. Izatamenti, pamodi kel kuza ku bu sta flaba di inerjia, Batué, Ami tanbe, si bu pensa na kuzas negativu, bu ta trai kuzas negativu. Mas, pa otu ladu, si bu pensa na kuzas puzitivu, Si bu ta sta na anbienti ki ta transmiti-u kel inerjia puzitivu, so kuzas puzitivu ki ta txiga na bo, ba ta. É kel, pa alvês. Ami é riku. Abo ta kridita na kel-la, Sevi? Kuzê? Bu ta kridita ma bo é riku ô nau? Klaru. Ô nau? N ka tinha, N ta kridita ma mi é riku. Si. Akridita é ka nada, mi N ta kridita. Di grasa. Kuzê? Di grasa. Sunha di grasa. Sunha di grasa. Abo nha ta sunha. Ami é riku, ami é riku, Zé. Bo kre fla ma mi N ka riku? Prova o kontráriu. Sim, é kel-la. Riku di konhisimentu, riku di saúdi, kel-la Sim. rikeza ki Só ninhun ómi saúdi bes ka ta konsigi é kunpra. bon. Mas pa ki ta fla é mutu bon. Seve algun kuza akresenta na kel programa li? Algun kuza akresenta? Só vida ku saúdi. Só vida ku saúdi. Dinheru ka prubléma. Daniel, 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 Daniel. Ne, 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 Exatamente. Mano, kal kuza ki é bu uza assim di, di eleison ki bu faze, ki bu xinti kantu bu skrevel, bu fazel, bu fla, pô, mano, mi é bom, mano. Mano, por acaso, kel múzika li sa ta sai Sa sta na kaminhu? gósi, ba ta oi. Ok. É un múzika ki tema é nha nega, bu sa ntende? Yeah. Óras ki N volta, N krê bai trabadja másimu ki N poder. Pamodi un múzika txeu txeu spesial pa mi, bu sta ntende? Nton N sa ta ben da, N pode fla-u tudu kel ki N pode na kel múzika li, N sa ta kridita na kel prujetu li. Boa. Nha nega. Nha nega. Pessoal, nhos fika atentu na Off. Off é se kanal ofisial na YouTube. Nha nega. La ku ta atxa se trabadjus, então a partir di li bai subscreve e konxe kes trabadju ki sta la, bu komenta. Bu xinti ma realmenti ta vali pena sta na bu playlist, porque ami kel ki N obi dja N gosta, bu sta ntende, trabadju txeu ku kualidadi mesmu e, e kel é Ami, importanti. sempre claro, não, vira, vira, vira. Ami ka gosta não, asmei. Asmei. Yeah, rapaz, muito obrigado. Sim, mas usar txeu, mo. Não, é tipo, é tipo, é que esse- N ta kobra. É canto, play canto pá. Não, eu sabe tipo aquele é nosso vício, até aquele Sim, vício mano. de tá falando da música, bom, aquele aqui, aquele já Ninguém nem vai. vício. Bom, aquele já. Minas, ele que já nem vício, ah que coisa, Mozart, Não, aquele, né? Minas. Tem certos Yeah. momentos que eu senti. Yeah, eu tô sentindo gato, é, jura. É que eu faço, não. Yeah, Sebe, obrigado também por trazer nós, mano. Sabe, vou Yeah, obrigado, é mim que fica, yeah. Ah? Mas bateria bom. que. Então, Põe, minha minha imagem da conta, tchau. Eu sei, mas não, Não não tá mais com da bom. conta, pessoal. Nhos curar compartilha nossas fotos na Já, você escurar, pô, a mim, a mim, a mim, alguém quem mais da conta, tchau, check. Aquela, esse, esse. Mas aquele vídeo nós pode partilhar assim mesmo, nós que chega ali, obrigado, não sei mesmo que o mundo está chega. Talvez se houver assim, só vídeo para cruzar e depois também te metade Metade, assim. yeah. Mas mega de entender isso também. Este é Nossa, que tipo, cabo-verdiano, esse que tem paciência, esse que é confusão. Cabo-verdiano é um povo que Yeah, cria se não confusão. começa na guerra, que não Yeah. foi tipo na guerra. É, é, plano, esse que plano, é plano, esse que plano, aquele que faz aquilo. É fácil. Vai, vai, te uma cadeira. Cartão de memória. Yeah, tranquilo. Entende? Entende, então? Câmera, entende? Yes, e aí, chega flow? Não há espaço no cartão. Ah, ok. Vamos, digo, a voz. Gosta que flow? Tem certeza? É gosto. Então, viria cancela. Aquele outro lá é Santa Fino? É outro cartão. Yeah, pessoal. Não, despede, não. Você é irmã, não é? Despede. Sim, eu. Eu não tenho. Não, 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 40 minutos de programa. Não sei, não consegue, mano. Não, não sei não como mesmo, credo. Yeah, rapaz, vale pena, bem, Yeah, vale vale, pena, pena. E me tá aconselha tudo quem que está fora para bem, para bem com aquele espaço ali. Lugar super agradável, mano. Mas que nome ali mesmo? Búzio relax. Búzio, na Tarrafal, credo, top demais. Yeah. Boozy relax. Antes da fala, ok? Listen que tá. É, tchara grande. Pessoal, momento ali, já perdi a hora, não fala mais alto, para capta na rapaz. É, com as manos, manfanhos, foi um momento bonito. Primeiro de muitos que também tem com uh, Love Off. Off, yeah. E CV de meu, muita espera na próxima entrevista que não pode fazer, de ser lá Portugal. Exatamente. Ou não? E, de repente, aqui mais tá cancelando, irmão. Ah, mas tem mura de vida, como Não tem vira, pá. Não tem contato? Dinheiro, mira, sabe, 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 sabe. A mim só dinheiro, só fica rico, dinheiro mudando. Dinheiro tá mudando completamente. Não tá esquecendo tudo, não. Ok? Não dá viver Dubai. Não, é isso mesmo. É isso, pá. Tem certeza, mano? Não tá esquecendo, nós. A mim dinheiro tá mudando. Nós dá dinheiro, nós dá dinheiro, nós dá dinheiro. Experimenta, experimenta na minha. Experimenta na minha, dinheiro que tá mudando. Experimenta na minha. Dá dinheiro, não. Dá, dá dinheiro, dinheiro que tá mudando. Não gosta de dinheiro, gosta de dinheiro que tá mudando. Gosta de dinheiro, esquece, pô. Tá mudando de vida Sim, logo, já. então mulher de vida não mostrou. Mas tranquilo, tranquilo. Só na base de amizade e brincadeira. Nós fica direito. Ok, obrigado, nós tudo que chega ali. Olha, champanhe. Ah, Yeah, pessoal, aquele. Eu sei qual é. Eu disse? Yo, só falou só um cena. Agradeço teu para minha mano, ele MC. Inclusive foi ele que me fez aquele som bravo na chara, você entende? Um gajo teu, teu talentoso, você entende? De Somara também. De Somara, na talento. Graças a Deus. Ah, bom, tipo, Somara tem muito talento, mano. Depois, Somara só fica na Somara, porque o talento que não se espalha, não sei pra onde. De meus pais, bom, de meu, tipo, a mim, a mim vira tá bem mesmo praia, bom. Se me quer com a praia, o talento fica mais assim. É, Mas é assim, bom ser visão de conforto. Vou, Yeah, vou, é aquela- sou- vou ter talento, mas vou, tipo, a você em tu caso com o talento, se você sei para mostrar Yeah. para pessoas que até reconhece, que até sabe. Mamá com Entende? mamá com a broca deixa eu sair, mamá com a trota, bali aquele. Faz aquilo. Mundo usa Faz faz. aquilo, mundo que tá fazendo, eu tenho que dar certo, né, mundo pano. E Esse aqui é. Vida artista que é fácil, né? Não, meninos, nós que até sonha ser artista, nós desiste. Nós desiste. Eu não conheço. Assim não. Não, quer dizer, não, meninos, quer dizer, aquele é só brincadeira. Não, é brincadeira. Nós que estamos de aquele que nós estamos, que basta ser artista ou comediante ou nunca sabe, ou lavador de carro, ou aquele que lá, nós foca. Yeah. Nós foca, nós foca, para cá resiste. Barreira, você tem que estar no caminho. Se grava que não morre dentro do caixão, acabou de desistir mesmo. Você tá conseguindo, mano. Eu não consigo dizer dentro do caixão. Essa é a minha. Próprio espanhol, sabe qual é? É nosso. A gente. Yo, o nome é não esquece. Yo, meu nome, rapaz, eu falei assim, mas é Lavi. Não, eu sabia, me perguntava, La vie est belle. me perguntava como você lembra. Não, mano, tá te lembrando nome. La vie, Vinícius. Yeah, Sabe qual é? Muito É obrigado. nosso. É maneiro então. Prazer. Nosso mês, Eu, eu, a televisão. Eu, a televisão. A televisão. A televisão. Sabe essa família? Sabe qual é? É nosso. Tripá. Credo, rapaz, momento de milhões, credo.